Aloha nui kākou. He pūʻolo paʻiʻai kēia, a he mau kalo nō hoʻi kēia. Ma ka palapala a ka mahi kalo kamahaʻo o Puna, a Jerry Konanui, aia he 90 ʻano kalo o Hawaiʻi nei. Ma ka moʻomeheu Hawaiʻi, he waiwai loa ke kalo no kekahi mau kumu. Ua hiki ke ʻai ʻia nā māhele a pau o ke kalo ke moʻa pono. Ma ka moʻolelo Hawaiʻi, ua kanu ʻia ka hiapo a Wākea lāua ʻo Hoʻohōkūkalani, he pēpē ʻeʻepa i hala, a mai ia kino mai i ulu ai ke kalo mua loa o Hāloa na ka lau kapalili. Pēlā i ʻike ʻia ai he kaikuaʻana ke kalo no ka Hawaiʻi. A ma ia ʻike ʻana nō, he pilina hemo ʻole ko ke kanaka me ke kalo. ʻŌlelo ʻia ma kā Pūkuʻi puke ʻōlelo noʻeau, I maikaʻi ke kalo i ka ʻohā. He ʻōlelo ia no ka lawena a ke keiki. ʻIke ʻia nō ka maikaʻi o ka makua i ka hana maikaʻi a ke keiki. E hoʻomau aku nō i ka noiʻi ʻana i ka ʻike pili kalo ma ka paena pūnaewele. ʻO ia ihola, mahalo.